juttu oli sellest kommertskasust, noh, töötasust või kuidas öelda. Seda me mõtleme tavalt plussmärgiga, aga see vaine autor võib ka miinusmärgiga töötasu saada. Tähendab, et mingid artiklid kuskil avaldada või konverentsis ole hea, et maksa see nii-öelda osavõtu tasu ja mis asjad kõik ära. Nii et mis te selle kohta arvate? Et ma ei saanud need asjad siis püstitust tagu, et kuidas ta miinusesse jääb? Jääb niiviisi, kui on vaja kuskil kui on kuskil konverentsil vaja esineda näiteks või kuskil avaldada mingi artikkel, siis öeldakse, et sellest tuleb maksta. Kui näiteks minu asutus ei suvatse maksta, ütleb, meil ei ole seda raha, ole täitsa, maksa ise tead. No ma maksan ise, okei. Kas seda saab ka töötasuks nimetada miinusmärgiga töötasuks sellele tegijale? Ma arvan, ma saan sellest probleemist aru küll, aga see on tegelikult võib-olla, noh, see nüüd läheb hoopis teise valdkonda, see on see, mis moodi see meid see publisher perif süsteem töötab, ehk siis see, et me peame avaldama tingimata igasugud asju ja käima meid konverentsi, kus lihtsalt nii-öelda asi iseeneses on. Aga see, et kui öeldakse, et sunn korras, et pead minema konverentsile maksma ise üle kinni, ma osutades päris sellist situatsiooni ma ei ole näinud. Kuigi küll öeldakse, et noh, pead mingi publikatsiooni avaldama. Ma arvan, et see ei ole mitte ainuke koht, kus seda avaldada, kui selle eest niimoodi raha küsitakse ja kui asutus ütleb, et... Täpselt samuti negatiivse märgiga on see, et kui mina jagan oma serverist oma tasuta tarkvara, siis ma maksan serveri kinni ja see ei mõjuta absoluutselt seda mõtet, kas see tarkvara on rohkem või vähem tasuta. Et küll ma kommenteerin kogu selle kommentsteema juurde see, et mina olen harilikult öelnud seda niimoodi, et mis on ka vist peaks tulenema Creative Commonsi dokumentidest, et tegemist on raha eest või äri eduks kasutamisega, ehk reklaamiga asja alla kuuluvad ka poliitika ja kirik, mida loetakse Creative Commonsi vaates samuti selliseks, selles mõttes kommertstegevuseks, mis võib minna vastuolla mõningate inimeste vaadetega, aga teiste inimeste vaadete arvates on kirik täpselt samuti üks ettevõtluse liik lihtsalt. Kas on veel küsimusi? Kommentaare? Kaare Haav teinud küll. Ma pigem kiidaks seda süsteemi selles mõttes, et selle kaudu on võimalik enda materjale, oma saavutusi, teooriad ja edasi tutvustada, sest meil on pigem probleem see, et kirjutad küll ja arendad ja edasi, aga lihtsalt ei loeta seda, ei tunnustata seda ja edasi, et lihtsalt ignoreeritakse. Rääkimata sellest, et probleemiks polegi see, et just keegi varastab, võtab endale, lihtsalt ignoreeritakse. Nii et see on võimalus ennast siis laiemalt tutvustada. Jah, ma tooks või teisne näite, mis täna just oli uudistest ka, ma lugesin hommikul, et Venemaal omandab blogis väär praktiliselt üha enam võrreldavad staatust ametliku meediaga. Tähendab, kuna ametlik meedia on riigi kontrolli all ja ütleb, et ainult seda, mida ülemustused ütlevad, siis blogides tagatakse reaalselt korjama välja vantareliga ka nii-öelda tõsise meedia jaoks. Ja muide veel ähmuslikumal kujul sama asi esines Iraanides mõni aeg tagasi. See on teadekuses, no see on natuke teine teema, aga võib-olla võite teada, see on teadekuses tehti uuring, et uuriti, mis keeles on blogisid kõige rohkem. Pärsia keel oli kolmandal kohal. Noh, pärsia keel on küllaltki väike, võrreldes noh, suurte maailma keeltega, ja see oli blogide arvukuses kolmas. Näitas seda, et Iraanis kogu nii-öelda mitte nõustu meedia oli kolinud nii-öelda mitte formaalisse vormi. Ehk siis blogid juba võrlesid või võistasid tegelikult tavameedia rolliga. Ja ma arvan siin ka, et kui meil on mingi leiutis, mida lihtsalt ignoreeritakse, siis me saame täiesti edukalt kasutada sellist alternatiivid kanalit selle proovamiseks ka. Ma täiendan seda, et mis tuli siin ennem ka nähtavasti korra välja, et minu viimase aja kõige selline nutma panevam kogemus. Ma küll üldiselt eriti sageli nuta, aga selline nagu
hinge hellaks muutev kogemus oli see, kui ma sattusin IT Conversationsist kuulama ja seejärel külastama ühte veebi. Soovitan otsida, vaadake, otsige Googlist Khan Academy. See on ühe Salman Khani nime järgi K-H-A-N. Alustas, ta on endine Bostoni investeerimisfirma analüütik, alustas 15-aastase sugulase järelaitamistundidest matemaatikas. Kui minna Khan Academy veebilehele, siis on seal üleval, ma pole kunagi kokku lugenud, aga ma pakun, et hetkeseisuga mingisugune paar tuhat siukest 10-15 minutist videot, kus Salman Khan arvuti taga on see nii-öelda see sulega joonistatav see tablet, ja kirjutab seal lahti keskkooli matemaatikat, keemiat, ajalugu, lahendab satteste, tasemetöid, jutustab selle, et vahepeal läheb valesti, ütleb, loogika viga oli mul siin, kustutab ära, läheb edasi. Seda kõike loomulikult kenas Ameerika inglis keeles, võib-olla veidikene, ka Iraani poolt, ma vabandan, kui ma valesti tema asukoha määratan, võib-olla hästi kerge aktsendiga, ja ma näen seda, et tõenäoliselt ma pean vaatama, et minu lapsed, kes on teine ja viies klass, õpiksid korralikult ära ingliskeele, sest et see on see koht, kus nad õpivad matemaatikat. Väljaratud juhul, kui meie ülikoolides ja mujal tehakse väga head tööd selleks, et meie materjalid oleksid sama hästi kättesaadavad YouTube'ist igalt poolt mujalt jagatavad ja nii edasi, sest et ka niimoodi vaadates kultuuriministeeriumi esindaja otsa, meil on põhiseadusest tulenevad siin mingisugused vajadused kaitsta eestikeelset ruumi. Me ei saa seda teha mitte mingisugusel muul moel kui sellega, et me tagame, et eestikeelne materjal on kättesaadav vähemalt sama hästi kui on see muukeelne materjal, sest et vastasel puhul me võime selle algklassides eestikeel õpetamise nagu lihtsalt kohe ära jätta, et pole nagu suuremat mõtet. Nii, ja nüüd meil saabus moderaator, ma annan moderaatori üle, ma väga vabandan. Ma. Ei, sa võid juhtis. Ei, aga sa pead lõpust sponsorit olema. Ma tänan Kaidot ja sind. Küsimused? Olid juba? Et sa oled vahepeal võtta vigiseks, eks? Kommentaare ei ole midagi, et sellest suhtes jah, et suur aitäh kõigile. Et nagu ma aru saan, tegelikult see on võib-olla alles selle algus, selle pikade algus, nagu me siin vahepeal rääkisime, et eks meil on plaanis teha neid tutvustusi ja launche veel. Et soovin teile kõigile jõudu, kindlasti levitage Creative Commonsi pisikut. Õues väljas on ka veel Creative Commonsi raamatud, te võite neid julgelt võtta ja kui te teate teie kolleege või üliõpilasi, et siis võite julgelt kirjutada ja me saame neile jätta siia ka neid Creative Commonsi raamatud, nii et neid on. Et võite julgelt kaasa võtta ja julgelt oma sõpradele ja kolleegidele jagada. Aga soovin teile ilusat reede õhtut. Täna on kaubamajas ostu öö. Et need, kes on kaugemalt, ärge ära minge. Ma lihtsalt tean, et see on hästi palju mujalt inimesi. Et jääge siia, saate shopata. Aga suur aitäh kõigile ilusat nädala vahetus, mis on kohe ukse ees ja loodame, et lumi meid väga kiiresti kollitama ei hakka. Kõik ilusat!